Adhu, ètambâi bân Pak Kades. Ya Allah. 450, Dhi'. Kalangkong, kalangkong, Dhi'. Alhamdulillah. بشماله. Salah. Ayo, ayo, siapa yang tahu? 200.000. Kennèng kabelli pentol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin. Ya mujibas sa'ilin. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus ajunan sè molja Kiai Haji Syuhada Nasrullah, mènangka pangasuh Pondhuk Pesantren Raudhatul Hasan, Kareng Kidul. Beliau juga sebagai Khatib Syuriyah PCNU Probolinggo. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Hasan Siddiq, mènangka pangasuh Pondok Pesantren Al Barokah, dan beliau juga sebagai pengurus PCNU sebagai bendahara. Beliau Kiai Haji Malik Damanhuri, FKUP Wonomerto. Sè molja Bapak Haji Ansori, S.Ag., M.Si., M.Pd.I. Beliau adalah Kasi PD Pontren di kantor Kementerian Agama Kabupaten Probolinggo. Sè molja èngghi ka'dinto Bapak Kepala Dhisa, sè alhamdulillah arè mangkèn mabâdâ acara salameddhân 1000 arè dâri wafatèpon almarhum èngghi ka'dinto Bapak Suhar, sè samoghâ beliau èsapora dhusana, èpasalamedhâ dâri sèksa kobhur, to-potona dhâr dhâddhi orèng sè molja. Sè molja sadhâjâ aparatur dhisa, sè molja ajunan bapa', ajunan èbhu, sè molja jhughânan sè hadir, Babinsa dhisa ka'dinto, jhughân mènabi hadir Bhabinkamtibmas. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Sabâb arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' èparèngè nè'mat sehat, ghi' èparèngè nè'mat sempat, Kaulâ ajunan ghi' èpalanjhâng omor. Dhâr ghi' terrosa lanjhâng omor. Dhâr ghi' terrosa sehat. Karena terus terang, ka'dinto modal. Ra'su malin, modal harta kaulâ ajunan. Ta' kèra bisa ibadah mon la matè. Malarat sè ibada'a normal mon orèngnga ta' sehat. Betul? Almarhum, ka'dinto para rabu, orèng seppo beliau, Pak Kepala Desa. Ka'dinto Pak Mustain kènto aghâdhuwân rèng seppo ka'dinto almarhum ampon Bapak Suhar. Dhâbuna beliau, beliau sakit selama 3 tahun. Beliau menjalani hari demi hari dalam keprihatinan. Seminggu du kalè sè kodhu cuci darah karena gagal ginjal. 3 taon, tarètan. Bânnè bâkto sakonè', bânnè bâkto sakejjhâ'. Tapè ghulâ ghi' berharap, meyakini bahwa songkanna sè 3 taon ghâbây panebbhussa dhusana almarhum. Sehingga almarhum ka'dinto kayaumi waladathu ummuhu, padâ bân bhâji' sè ghi' buru kalowar dhâri kangkangnga orèng seppona. Amin, ya rabbal alamin. Samangkèn almarhum la ta' bisa berbuat napa-napa. Almarhum èkoca' inqata'a amaluhu, ampon la pegghâ' amalla, la ta' osa asolat, la ta' osa apowasa. Dâ' remma mon terro tèngghiyâ dârâjhâddhâ, maka èbhânto kaulâ bân ajunan sè ghi' odi'. Karna orèng matè ka'dinto, para tarètan, ka'dinto sè pegghâ' amalla. Mènabi mondhut manfaat dhâri amalla orèng ta' pegghâ'. Dhâddhi kalimatta, "Idza matal insanu inqata'a amaluhu." Wa fi riwayah, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Bilâ la matè manossa, ka'dinto pegghâ' amalla. Sè pegghâ' amal. Dhâbuna ulama, mènabi intifa'ul amal, ta' pegghâ'. Napa intifa'ul amal? Ghulâ matè ompama. Èngghi, jhâ' ngoca' amin. Tako' marèpot ka Pak Kepala Desa. Yang jhâ' bhendhem kantos ka molè. Tako' pas dhâddhi bhuju' ghulâ. Tanya-tanya'aghi, "Bhuju' sapa?" "Bhuju' lancèng." Waduh. Wes. Wes. Ah, wes. Aduh, tako' teka hajat, kana'. Para rabu, dhâddhi ompama Musleh matè ompama. Sè pegghâ' nèka sè Musleh amalla dhibi'. Musleh la ta' bisa asholat, Musleh la ta' bisa apowasa, Musleh la ta' bisa ngajhi Qur'an. Tapè mènabi intifa'ul amal, èbhânto bân rèng dhisa ka'dinto, èbhânto bân trè-santrèn Musleh, èbhânto bân na'-ana'na Musleh, èdu'a'aghin Musleh, ta' nola' pagghun ngalir. Asalkan, lho, bâdâ asalkan rèya. Asalkan napa? Jhâ' sakèng HP baterena ta' rosak. Baterena ta'? Dâ' remma mon ta' rosak, mon terro ta' rosak, Ka'? Mènta ka Allah malar moghâ sèdhâ'â husnul khatimah. Mangkana bâcaan-bâcaan nèng è rotib, bâcaan laèn, ampo èbunto'èn. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Kalakowanna orèng kanto nèka ditentukan oleh tiga hal, Ibu. Nah, teppa' rè tello'an, coba tambahi polè rè la. Tello'. Sip. Talangkong, start, proses, finish. Sè ulang napa polè? Start, proses, finish. Betul, betul, nah, di dina, boleh tak ruwet-ruwet. Start, proses, finish. Proses nèka è dâlem kaodi'ân rè-bân arè ka'dinto, para rabu, dhâggi' penentuannya bâdâ è kanto. Lah, proses nèka kenceng ta' kencengnga, penentuannya bâdâ è kanto. Ngartè, ngartè, Bu? Ma' cora' bâk ngencengngan nanti. Mon tamenan mosèm napa kanto, Pak Tèngghi? Jhâghung. Ghân bârâmpa jhâghung, kana'? Bisa mèpo. Apal mon ka arghâna jhâghung. Wes, bârâ'. Wes, bârâ'. Nèka ghi, nèka awal, proses, akhir. Mèlè ta' nis-finis, ro. Rèng dhisa tako' ta' tao, ro. Apa? Setat, tat, setat, ro. Nah, ayo, nah, nah. Awal, proses, akhir. Oh, sip, iyâ lah. Oh, dhâddhi ta' amonyè kèng polana bâdâ tat setat terro, kèng. Saporana, yu, saporana, saporana, saporana. Jhâ' colon Muslim, yâ. Ta' ngartè. Alhamdulillah. Kalangko. Lebur rèng dhisana rèng. Aduh. Allah, ta' ngartè kèyaè. Salana kèyaè, bânnè salana empiyan. Nèka mangkana kan khatibin nas ala qadri uqulihim. Abhânta bân orèng mètorot pamèkkèranna bân akalla pangataowanna. Kaulâ tèngghi ghâllu padâ ta' ngartè. Apa la ghellâ'? Awal, proses, akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Ghi? Mari dingngaghi. Akhir nèka dipengaruhi oleh proses. Proses nèka bhâghus ta' bhâghus sè èpengaruhi bân can bhâsa Arab. Nah, rèya. Dhâr ta' ngartè polè, ghulur bi' ko' bân. Yâ, ini. Arè, adhu, pelengngan. Ya Allah, jhâ' bâ'na mon soro mondhuk akabin bân. Mana? Adhu, tello'. Allah, èghu'-ghângghu' ngara. La ollè tello' èghu'-ghângghu'. Parobâ, parobâ. Bâ' pas cacari, yâ engko' iyâ. Èkèrè kennèng sèttong panontonna. Jhâ' pon, bu ambu, bu ambu, bu ambu. Ngènom es ghâllu, ngènom es ghâllu. Bè. Jhâ' empuk sapa jârèya? Bè, neng, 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 neng. Nèka, awal nèka èkoca' niyat. Proses nèka èkoca' amal. Anèka sè èkoca' khotimah. Ayo, enga' maca shalawat nariyah ro apal? Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu. Kadhâ, Bu, kadhâ, Bu. Nèka bânnya' nèka. Wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir rawaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa bi'adadi kulli ma'lumin. Pon. Ghi' bhuru bâdâ kalimat husnul khawatim. Baik, ditutup dengan baik. Seluruh perkaranya. Ètotop bhâghus, empèyan adhâghâng, totop bhâghus, nyaman happy ending, nyaman di-budina. Akabin-akabin sè asal nèka ta' patè kabecce'an. Alhamdulillah, ana'na la tello'. Paghi' kompoy papètto', happy ending, nyaman di-budina. Mondhuk asal ka pondhuk pesantren, ternyata nèng è pondhuk ta' pernah, ta' pernah, ta' pernah. Akhirnya pas alèm-alèm, happy ending, nyaman di-budina. Bhender, ghi? Ternyata orèng lambâ' pernah dhâddhi rèng lapangan, rèng ta' ghenna. Pas atobhât bhâghus-bhâghus, ternyata di-budina husnul khotimah. Samoghâ sanèka. Amin. Yuk, kita bahas sekarang dari niat. Alhamdulillah. Iyâ, dâ' iyâ. Tèmbhâng neng è budi. Neng è roma nyongngo' YouTube, neng dinna' bâdâ orèng, ah. Anu, yâ, orèng dinna' rè agresif. Agresif, kèng mon agresif kabhâghusân, nyaman, nyaman. Masa' ghi' buru dâri sakèng kèkèrèn, "Hoi!" Allah, ta' sorona ghi' lakè'na yem-ayem. Dhâddhi kènèng sentak binè'an. Allah, bhender kèyaè, kowa. Bu Kalèbun, dimma Bu Kalèbun? Kemma? Owa, Bu Kalèbun. Kèng nèka sè ayem sèra, Bu, Bu. Embiyan napa nèka? Mon nèka sè ayem, embiyan sè tokang ghighir, Bu. Ter jhudhu bâris dhunnya akhèrat, amin. Makè orèng ta' tao jhâ' Bu Kalèbun. Wis, para rabu. Udah, wis. Udah. Nèka awal, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Pa-napa nèka kalakowan apa can niyatta, bhâjheng ta' bhâjheng apa can ni-, terus terang nè, orèng nèka mon niyatta bungkol dhâddhi alarm. Ko' dhâggi' pagghuna tahajjudda, ko' dhâggi' pagghuna tahajjudda. Jâgâ, Pak. Ngejjhit, to. Anapa? Alarm, niyat kowat. Engko' poko'na pasa'a, engko' poko'na pasa'a. Ghuru makè la panas apasa. Anapa? Niyat. Ko' poko'na binèya. Bâ binèya polè. Ai, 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 ko' abhântar binè sè la andi' binè. Oh. Oh, èghighir neng ko' rèya la. Dhâddhi poko'na engko' binèya, engko' binèya, binèya, binèya. Ternyata alhamdulillah, tatemmo binè, Pak. Mon ta' patèya niyat, roh. Ustad, la-dâlâ seppo bâdâ è pondhuk. Abinèya, ta'? Pangoca', "Ghi-pangghi, Kèyaè, abit, rè." Jhâ' ghi-pangghi. Dhâddhi, empèyan kodhu niyat kowat. Enga' malem empèyan, "Engko' lagghu' hadir ka Pak Kepala Desa. Hadir engko' lagghu'. Pokokna hadir engko' lagghu'." Pas nyo'-nyo', mara nyo'-nyo', pakalowar nyo'-nyo', ko' hadir lagghu'. Èlang nyo'-nyo', roh. Niyat. Ni? Istilahna mon bahasa mangkèn bâ' motivasi. Sia. Bân mara bân ta' ngartè polè, bân. Ngartè la? Dhu, la tabukka' ngarawa. Mula ghellâ' ta' tabukka' sakalè. Motivasi, ngartè, ghi? Enga' ghulâ lesso, biyasa. Jhâ' rèng odi' pagghun jhât lesso. È kamma sè ta' nemmo lesso? Andi' pèssè empèyan lesso ta' lesso? Lesso rèng andi' pèssè nè. Èkabâlânjhâ'aghi apa, yâ? Tang toko yâ dinna' ma' maju, yâ, hasèl bânnya'. Pola jhâ' mokka' toko polè, bukka' polè, sel polè. Pola jhâ' mokka' toko polè, bukka' polè terros. Lesso. Ta' andi' pèssè? Yâ lessowan polè. Jhâ' la andi' pèssè la lesso. Apa polè ta' andi' pèssè? Tèna ngo' lesso andi' pèssè. Lesso ta' andi' pèssè. Bhender? Padâ bân ghulâ sakè'. Sakè' ta' entar ka pangajiân. Entar ka pangajiân. Ango sakè' entar ka pangajiân. Bhidhâ ollè ghânjhârân, ollè berkat, ollè ano. Oh, lakè'an muncul, yâ. Berarti lakè'an rèya sè terro odi', oh, sanas-panas, yâ. Ya Allah, berarti mon ta' nas-panas, sè ta' aghuli sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkèn nèka almarhum ampon sobung, ikhtitam ampon. Nah, kaulâ bân empèyan ghi' bâdâ è kanto. Mangkèn nèka bâdâ è kanto mangkèn. Proses. Huh? Salah apa? Salah labâng. Salah labâng. Para entar ka lakè'an. Aduh, ya Allah. Jadi ya, Bu, kan nyana, Bu. Dimma ma' pas entar ka lakè'an. Mana, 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 ya, mana. Mana aja? Aduh, afoto, ah. Ya, bin-bini andina. Entar pangajiân afoto, ah. Wah. Ta' soro'na yo lakè'an ros-koros kadhâri. Ya, dânna, Bu. Ajâr ya, Bu, kepala desa Ibu Din jârèya tuan rumah bân ta' amit karena ta' asalaman. Ya, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. La pera' èkento'na, Bu. Bu, ya Allah. Jârèya, jârèya tuan rumah mon tadâ' jârèya tadâ' pangajiânna, yo, Bu. Nah. Ora ngapa engko'. Mon anak, jhân na'-kana' madrasah, sekolah ka emma empèyan, Nèng? Hah? Nang-nang jhâ' noro', noro' apa? Sekolah kamma, Na'? Al-Barokah, kelas bârâmpa? MI napa MTS sampèyan? Ma' nè'-kènè' MTS satèya, yu. Mon ghi' rèya lambâ' SD, ya la MTS, masyaallah. Duh, bâdâ sè kelas tello', pon. Duh, la akabin aja. Mon neng è dhisa dâi, marè kelas tello' sanawiyah la akabin. Aduh, ya Allah, la ngembhâna ana'. Oh, ya Allah. Dek, sampèyan paalem ghâllu papènter, mondhuk polè. Mon bâdâ rèng mènta, pas ngoca', "Mas, mon kèng jhât juduna ghulâ bân sampèyan, ta' akan pernah ke mana." Ngèdhing? Oh. Ghulâ ghi', Ma', èdhingngaghi. Ghulâ ghi' mondhuk ka Mas. Ghulâ ghi' paalema. Tèka' sanèka sampèyan ghulâ mon ta' alem, sampèyan ta' kèra morok ghulâ. Polana sampèyan padâ budhuna bân ghulâ kowa. Dâ' iyâ la ta' katoman. Pas binè'an pas ngoca', "Ta' langkong, Kèyaè, mon bâdâ alamar pas ta' tarèma tako' kèdhing kancèng." Ta' kèra, ta' kèra. Bherri'na du'ana bi' ghulâ sampèyan. Napa du'ana? Bâsa bâca ghellâ' rowa. Tanhallu bihil uqadu. Apa tanhallu itu? Lepas. Bihi, sebab Nabi Muhammad, al-uqadu, apa semua ikatan-ikatan. Dhâddhi sè ètalè-ètalè nè kancèng burtos. Bâca jârèya. Kor jhâ' nyèyat mokka' labângnga orèng. Tanhallu bihil uqadu burtos, pas labâng orèng èbukka', pas ngèco', bâ. Ta' ollè. Ta' ollè. Pas niyat maso' ka lah. Ta' ollè. Ta' ollè, wes. Sallallahu Muhammad. Sapa ngoca' èdhingngaghi pacar ya, rokana? Pacar, pacar. Sèra moso, moso sampèyan. Kemma pacar ini. Aduh, ya Allah, pacar, moso sampèyan ya budi gini. Gulur, na gulur. Wes, lanjut. Èdhingngaghi. Apalah? Ghulâ bân sampèyan neng kanto mangkèn, neng proses. Marèna ghulâ bân sampèyan tinggal nunggu giliran. Waiting list. Waiting, wait, nèka nunggu, list, èngghi ka'dinto daftar. Daftar tunggu. Tinggal menunggu panggilan. Setelah dipanggil, insyaallah, neng è masjid langsung, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Ampon adhingghâl omor samangkèn jhughân. Èso'ona lèngghina dâ' ka compo'na almarhum. Ah, soro lèngghi ka compo'na almarhum, bânnè ka almarhum, pas entar ka kobhurân. Arapa? Alako, bânnè ngalè, entar co-ngoco rèng la ngalè, wa. Pas ngoca', "Dhu, ma' lemmes kana'." Alako ta' noro' alako. Sè la para' marè kobhurân, pas nelpon ka towan romana, "Nasè' 10." Wah! Bâdâ, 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 bâdâ. Bâdâ? Entar orèngnga sadhâjâ. Dhâddhi bânnè nolong neng ahli kobhurân ghun entar ngakan, wa. Saporana kakè telocor colo'. Kè ngongghuwân, bhender. Karna dâteng mayyiddhâ, nompa' mobil masa depan, sè nyama kadhel. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mayyit dâpa' ngorset ghân budi, jhâ' la kennyang. La illallah, la ilaha illallah. Bacaan kanjeng, ndak mau bâ'na. Ndak lu ghi' cukemmè ya, cuk. Andi' roko' bâ'na. Ghi' merè roko' kancana. Amolè. Pahalembâ, jhân binèn teng dimma? Ngalè kobhurân, ngalè apa? Ya' ghun entar ngakan. Maso'? Bâdâ sè sanèka? Sip. Mau ngoca' sip kèya rè, berarti bhântana Musleh ta' co-ngoco. Bân jhâ' ta' tako' teppa' kalakèna, ayo. Kawâjibhân ka rèng matè nèka sèttong, mandi'in, bhender. Duwâ', mangkafani, bhender. Tello', manyolati, bhender. Empa', ngoburraghi. Mon entar ngakan, adâ' sakalè dâlem. Lèma', entar ngakan, ya adâ'. Allah, mayyidda dâpa' nèng ka masjid, ka mosolla, ka masjid sè bhâjângaghi, yâ. Pas èkoca', "Torè, torè sè abhâjânga, torè sè abhâjânga." Najis, kè, najis. Mara bân mon sè tèmèn bukka' kabbhi bi' ko'. Pas ngoca', "Ma' dâ' iyâ kèyaè, ma' ngonjhâng bân." Najis, kè, najis, kè. Ya Allah, nè, mon sè ètanèyan bânnya' orèng, kèng sè nyombhâjângaghi para' ghun dessap. Ya Allah, pas ngoca', "Ta' tao sè abhâjânga, kè? Ikuti berikut ini." Ya. Amèmpè apa ko' mayu? Ma' tatemmo bân jemaah kadhâri. Arèya apa, Jo? Mon binè'an jhâ' ro'-noro', jhâ' ter-malèter abhâjâng. Lah, neng-neng neng dâpor bhâi. Lakè'an. Halo, sahabatku, bestiku. Bestiku, lihat diriku. Eh, è dimma bârâ, Pak Tinggi? Hadis. Arèya mon pas abhâjâng dâp-dâssa sessat ko'. Sènga', Pak, empèyan mon nyombhâjângaghi mayyit jhâ' ko'-roko'. Mon nyombhâjângaghi mayyit jhâ' jut-sujud. Adâ' roko' adâ' sujuddhâ. Sènga' pa' lap-mahèlap empèyan. Aroko', Allahu Akbar. Bhâjâng mayyit aroko'. Bhâjâng mayyit asujud. Sè ètanya'aghi, "Ma' aroko' bân?" Nya' dhusana rè. Dhâddhi, dâ' dhusana, dhusana adâ' rokon. Adâ', yâ? Mara, Dik. Ko' ma' noro' aghellâ' ghi. Ta' noro' ka penonton. Sennengnga? Usolli, ta' osa bhâsa Arab, yâ, tako' ta' ngartè ka dâ' rowa. Lah, iyâ, yo, yo, Pak, Bu. Nèngghi, nèngghi. Akertek lem atèna sampèyan. Allah, akertek atèna. Ghulâ niyat abhâjângaghi mayyit ka'dinto empa' kalè takbiran. Amakmum dâ' ka imam ka'issa'. Akbar. Paham? Jhâ' Madhurâ, Pak, pon. Napa sè èbâca, Kè? Takbir pertama maca Fatihah. Apal? Mon ta' apal, mayu molè, kana'. Arè dâ' sabhâjâng berarti mon ta' apal Fatihah. Fatihah, waladdallin, amin. Allahu Akbar. Pas maca sholawat. Sholawat embiyan terserah. Yang ada sholawat terserah. Hah? Sholawat nèng kamma, Kè? Ghuru sè nyaman. Sholawat nèng tahiyat akhir, Bu. Pak, ma' embu' ta' bhâjânga. Apa? Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim. Ma' jâgâ polè mayyiddhâ. Wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Teng kamma embiyan, yo, molè ghellâ', yo. Bi' ghulâ tè'-dântè', bi' ghulâ embiyan. Ma' ghi' buru dâteng. Ya, pon. Toju', yo, toju', yo. Lebur rèng dinna' rèya. Bilâ sè marè mon pas cet-cerecet dâteng. Wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun. Rèng dimma masjid, kan? Ayo, Pak. Ayo, mending ayo. Allahu Akbar. Aro mayyit ro lakè' apa binè'? Ba, ba, ba. Eh, bânnè rèya, yo. Dâ' remma, yo. Noddu' sapa, ko'? Arèya, ya. Arèya mayyit. Arèya kan mèja, yo. Lakè'an. Eh, tako' sè matè, ya, yo. Cok, mon bâ'na ta' kèra matè, jo. Mara, Pak, sama. Mayyit dârè, Pak, mara. Mayyit dârè lakè' apa binè'? Lakè'. Dhâddhi engko' arè mayyit abhâjâng dhibi', Di. Ya ta' cocok. Dimma engko' matè, pa engko' abhâjângaghi, ya. Mara, mayyit. Ya, la, ya, ya, lakè' otabâ binè', Di. Oh, dâ' iyâ. Lakè' otabâ binè'. Mon lakè' ngangghuy hu. Mon binè' ngangghuy ha. Dhâddhi, elu neng-neng. Apa? Dhâddhi mon hu ha cèthagghâ jârèya, Cong. Hu ha ikowa. Èkèr kan bhândhu apa, Cong? Ya orèng apa ongghu orèng bener. Arè sè maca sholawat, ngisru ngono, ngono. Jangan, Man. Eh, neng angin. Allahu Akbar. Takbir kabârâmpa, Na'? Tello'. Èpadhâddhiyâ mayyit ta' tao. Ya. Takbir pertama Fatihah, takbir kedua sholawat, takbir katello' du'a sè ghi' buru. Tèngghu ghâllu mayyiddhâ, apa lakè' apa binè'? Congo' ghâllu, ellu neng-neng. Apa can Korea la? Oh, ma' lakè'. Dhâddhi sini sampèyan. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Oh, la jhâ' nya'-bânnya' tako' ta' apal. Mon anu ghi' ta' apal sampè' empa' ghânèka, duwâ' bhâi la. Allahummaghfir lahu warhamhu. Padâ. Mon binè' ghi, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Duwâ' bhâi. Allahummaghfir laha warhamha. Neng-neng, Pak. Kalè bârâmpa takbirra? Ngètong. Allahu Akbar. Nèka sampèyan maca du'a, ta' maca du'a, ollè. Karna sè wajib ghun tello'an. Takbir pertama, takbir kedua, takbir katello', takbir keempa' bhunten. Dhâddhi makè sampèyan akèkep, Pak. Sambi bas-ngambas mayyiddhâ, tako' jâgâ polè. Ya, neng, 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 neng. Onta pas nèka nondhu' sampèyan. Allah, dhâr ghi' lanjhâng omor abdhina, Ghustè. Bârâ kan du'a rèya kèng sabâ' lemma atèna. Dhâr ghi' lanjhâng omor abdhina, Ghustè. Sèdhina lakèna dhâr èparèngana sehat, Ghustè. Mon cocok èterrossaghi, ya. Ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Langsung ngolok salam. Assalamualaikum warahmatullah. Salam. Jâgâ polè. Ya, mon bâ'ân, yu. Teng dimma bâ'ân ma' ghi' buru dâteng? Assalamualaikum warahmatullah. Wis, marè sè nèka marè pon. Paham? Karè adântè', adântè' kobhurân marè ta' marè. Paham biyan? Yo, ngosong. Ngosong? Kadhel. Rumah, ngangghuy mobil masa depan menuju rumah masa depan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ghâruwa mon bâdâ è budina kadhel, ca'èpon ulama, jhâ' toro'è kokos, jhâ' toro'è bhânta, aroko'. Kol bârâmpa matè rè? Oh, rèng apa? Patè'è roko'na ghâllu. Marè dhâggi'ân, marè ngobhurraghi la ko'-roko'. Jhâ' toro'è apoy. Jhâ' toro'è kokos. Jhâ' toro'è bhânta, toro'è dzikir. Mon toro'è dzikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Pas kertek la matèna, mon pas teppa' ka engko' sè rowa. Mon pas teppa' ka engko' sè bâdâ è kadhel rowa dâ' remma. Iyâ, mon bâdâ rèng nerraghi. Mon pas dâ' rèng nerraghi, masa' engko' pas ajhâlâna kadhibi'? Adâ' remma, Bu, carè'. Arè, Bu, carè'. Aro, Pa' Carèn. Pa' Carèn ayem bâ'ân sè ghighir. Nah, lar moghâ barokah, manfaat, lanjhâng omor, sehat walafiat. Pa' Tèngghi, Bu Tèngghi, lanjhâng omor, sehat walafiat. Carè', Bu Carè', keluarga besar. Bân sadhâjâ sè hadir. Termasuk arèya para penerbang sè ngisru mon. Ter lanjhâng omor kabbhi sè hadir. Engko' polè bân ta' enga'. La sallallahu Muhammad sallallahu Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah. Pon. Lanjut, ghi. Ayo. Niat, proses, finish. Mangkèn nèka sampèyan. Kelakuan kabhâghusân sè èkalako kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn nèka. Catatannya tuh rapi loh, Pak. "Wa ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Apa yang dilafadzkan, apa yang dilakukan, apa yang dilafadzkan, itu semuanya di sisinya ada malaikat Raqibun Atid. "Ma yalfidhu min qaulin," ada wawuna. "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Apa sè èkabhânta, Guru? Apa yang dilafadzkan oleh lisan kita, di situ ada catatannya. Catatan siapa? Catatannya malaikat Raqib Atid. Sènga' ngastètè tarètan, kaulâ bân sampèyan mangkèn mosèmma media sosial. Sosial media, sosmed, medsos, padâ bhâi. Medsos, media sosial, sosmed, sosial media. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan segghut abhânta-abhânta ngarasanè orèng lèbât sosial media. Sama, ada catatannya. Lagi, kaulâ bân sampèyan sè èkalako ka'dinto nalèkana proses, bânnè ghun amal sè ècatet. Pet-lampet ècatet. "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Kami menghidupkan yang mati dan kami catat apa yang mereka lakukan. Apa yang mereka lakukan, kami catat semuanya. Kami catat. Dan kami catat bukan hanya pekerjaannya, sampai asar-asarnya, bekas-bekasnya kami catat. Dan itu termaktub dalam Imamin Mubin, buku catatan yang jelas. Ghu'-lagghu' bhâkal kaulâ bân sampèyan ngaollèya buku catatan itu. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon awudu, dâremma duwâna mon awudu ngangghuy parappa'na la dâpa' ka tanang kanan, bârâmma duwâna? Allahumma. Ayo, ayo, sè al-barokah, al-barokah. Ayo, Allahumma barik lana. Ngakan, hari. Ayo, ayo, siapa yang tahu? 200.000. Kennèng kabelli pentol. Beri mic, beri mic, beri mic. 200.000. Cek. Bismillah. Mambiyân ustadzah. Ya, al-barokah. Kalau siap dengan tangan kirinya, tambahi 250.000. Oh. Ya, terro, ya. Terro, ya. Bâ'na gojlok engko' malolo. Ta' mèlo. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Manjang. Manjeng, ro. Manjeng. Wah, pentol ollè, wah, celegghen rè mon pas mellè 250. Mara. Apa, Ma'? Tep ka bâbâ. Jhâ' satanya bâdâ è attas. Ayo, baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma la tut'imni bi kitabi bi shimalihi. Salah. Sapa sè tao? Bân ghi' buru wat-towatan, bân. Mara sapa sè tao? Wah, pon endâ' kadhuwâ 50, ta'. Ayo, siapa yang tahu? Apa maso' polè marèn pèssè rè, kan? Kènèng ghâbây pentol. Tao? Mara bân, bân mon tao. Mara mon tao. Tokang terbang. Kènèng ghâbây roko', kana', ollè sepres rèya. Mara. La ilaha illallah. Arowa lan, arowa madrasah, rowa. Mon lebbu ibu. La apal mara ra sè dinna' sè ngodâ rè mara. Adâ'. La ilaha illallah. Mara dâ' ngodâ lakè' anè mellè ta' la roko' mon dolo. Ayo, ayo. Kènèng ghâbây roko' kana'. Berarti ta' tao awudu rèya. Dhâddhi konèng cangreppaghi mon awudu. Wer, wer, dâ'. Ayo, ayo, siapa yang tahu? Maca nèng HP ollè. Dhâddhi bâ'na mon awudu maca è HP. Terus terang, terus terang, mohon maaf, kenapa saya pancing dengan uang? Karena rata-rata orang nèka mon ka pèssè kan lebur, satu. Yang kedua, ghulâ terro taowa, mangkèn nèka ibadana wudu'en kana bhendher napa bhunten? Aduh. Dâ' remma Kè Musleh mon ta' maca du'a, bâ' essa, essa. Kèng nèka, doa-doa ini dibaca oleh orang-orang kita sepuh dulu, diajarkan ke kita-kita. Ketika kita ngaji Quran dulu diajarkan. Berarti sekarang la ta' èajhâri, jâ'? Aduh, ghun nawaitu. Coba yang tadi, Dek, yang tadi, Dek, yang kamu. Mara, mellè ta' burung ya' pèssèna, ngetter la. Mara baca. Bâlâi padâ. Padâ ghi' kabânnya'è pèssèna. Aduh, wa ghi' toju' polè. Mara paparcaya diri, ro. Ghun ngabâs Musleh la ngètèk. Jâ' rèng, jâ' bânnè macan rèya. Mara, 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 mara. Si ghenteng jâ' nama anu ra kan. Mara, jâ' dâ' iyâ. Ko' ma' pas todus dâ' iyâ. Wah, bânnè ta' amonyè bâ'en sè ngètèk. Apa mik ke seperti Allahumma a'tini kitabi bisyimalihi. Allahumma Aduh, Jo, ta' koro lagi. Allah, dâ' remma rè kana'. Dâ' remma, yu. Nyo'on sapora, Ghustè. È dinna' adâ' sè tao, yâ? Bâ' arè seragam-seragam dât-ngodâdhân rè mondhuk apa dâ' remma rè? Mara, mara, sapa sè tao? La ilaha illallah, dâ' sè tao, yâ? Apa? Aè, buan. Aè, adâ', adâ', sini, dâ', dâ'. Torè, Ka'. Wah, kabelli roko' marèn, Pacong. Arè tang bestir kana' moncan. Moncan santa'an jhâ' ra apal, bhender ta' apal, ghulur bi' ko' marèn. Ayo, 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 ayo. Ayo, Nak, ayo, bismillah. Ayo, Dek. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Allahumma la tu'tini kitabi bishimali wa la min wara'i dhahri. Aduh, ètambâi bân Pak Kades. Ya Allah. 450, Dek. Kalangkong, kalangkong, Dek. Alhamdulillah. Wuh. Amèmpè apa malem rè, yo? La ilaha illallah. Halo. Embiyan dâri kamma? Hah? Kuripan. Allah. Jhâu tèngghi. Bânnè dhisana embiyan nèka. Dhisa kanto, dhisana apa? Kanto. Dungga. Rèng dimma rèng Dungga ma' tadâ' sè tao. Dâlâ èkonè' rèng Kuripan, wa. Ya Allah, bâdâ wa ghun atowat mon bân. Ta' ngartè, Kèyaè. Dè, kon. Oh, ya. Apa bân, yo? Nèserra kana'. Pertama, saya mohon maaf loh, Ustadz, Ustadzah, Kiai yang ada di sini. Ini tolong ke depan juga harus diajarkan. Walaupun mereka itu sudah aliyah, MTS, pas ta' hafal, pamanjheng ndak masalah. Ini kan, maaf, maaf, saporana. Ini untuk kepentingan. Karena apa? Bila mana ini tidak diajarkan, suatu saat itu doa-doa hilang sudah. Bâdâ ghun apal rowa jhân è budi, nawaitul jhâ. Duh, ya Allah, dâggi' nawaitul dâ' budi kadhi tul-tul bân jârèya. Ghun amal nawaitul. Jadi, dari sini ini, Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ya Allah, papotèyaghi maowa kaulâ è nalèkana è ka'dinto neng arè kiyamat, mowa bâdâ sè celleng, mowa bâdâ sè potè, abdhi dhâlem pamaso'aghi ka sè potè. Arè sè èkoca' glowing asli. Ngangghuy nga' nèka, ngangghuy du'a sè ta' osa jhâng-lanjhâng, enga' alè' ghellâ' ghuru la samporna. Allahumma a'tini kitabi biyamini. Berikanlah kitabku dengan tangan kananku. Salako èkacèr, Allahumma la tu'tini kitabi bishimali. Jangan berikan kitabku dengan tangan kiriku. Sella ngosap cèthak, empèyan pangoca', "Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar." Haramkan, ya Allah, bulu-bulu kaulâ, lè'-kolè' kaulâ, kabbhi sè bâdâ è ka'dinto paharam, jhâ' pamaso' ka apoy naraka. Sella dâpa' ka kopèng, "Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah." Apal ko' makè la towa, jhâ' èbâca malolo. Ya Allah. Satèya pala-pala, apa pala-pala aja? Laila, oh Laila. Laila sè manis. Masa' bâ' wudu'an Laila sè manis. Duh, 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 Laila. Mon ka Laila, apal. Kaduwâ-duwâ nèng è wudu' dâ' sè apal. Aduh, inilah yang terjadi saat ini. Ini yang terjadi saat ini. Coba, dari sekian ribu sè hadir nèng è dâlemma Pak Kades, alhamdulillah, sè lulus sèttong, ghun. Bâdâ tong ghun wat-watan. Aduh, ya Allah. Inilah keprihatinan kepada kita. Oke, nèka mompong bâdâ Lè' Ansori. Lè' Ansori nèka alè' kellas kaulâ lambâ'. Bâdâ nèng Pondok Pesantren Nurul Jadid. Mangkèn nèka Lè' Ansori ampon dhâddhi kasi Madrasah Diniyah dan Pontren Probolinggo di kantor Kementerian Agama Kabupaten Probolinggo. Nèka harus Lè' Ansori, sampèyan harus memberikan perhatian dan memberitahu kepada madrasah-madrasah diniyah bân ghâr-langghâr, dâ' remma kerjasamana sampèyan bân sadhâjâ tokoh-tokoh. Ini prihatin, prihatin. Alhamdulillah. Lanjut. Tèmbhâng empèyan andi' manto ètanya ka rowa, "Sudah kerja apa, Nak?" Ghun tao dâ' iyâ. "Punya pekerjaan apa, Nak? Punya penghasilan tetap, ya?" Empèyan jhâ' atanya penghasilan tetap. Malar moghâ mantona empèyan dhâddhi andi'â tetap berpenghasilan. Bukan penghasilan tetap. Mon penghasilan tetap, mon sajuta ta' bâ-obâ, sajuta malolo. Sampè' matè. Tapè mon tetap berpenghasilan, bisa sajuta, bisa 2 juta, bisa 3 juta. Empèyan nèka pèkkèr, coba pèssè malolo, ro. Ya, duwâna, aduh, ya Allah. Nèser kok, yo. Sènga' bâdâ polè nèka, ta' langkong nyo'on sapora. Ada terjadi di masyarakat, bilâ ètanya'aghi sè towa, "Empèyan ma' pagghun ta' abhâjâng, Bu?" "Ghulâ ta' tao kaduwân bhâjâng." Bâdâ, bâdâ. Mangkana. Soro ngakan samangka nomer tong. Nèka mangkèn. Ghulâ ta' langkong nyo'on sapora. Ghulâ mon apidato pajhât sennengnga. Ghulâ abahas tentang ya apa yang terjadi di masyarakat. Tèmbhâng ghulâ muluk-muluk berbicara yang tinggi-tinggi, ternyata ta' kena ke masyarakat. Nèka ghulâ. Pangoca', "Jhâ' ghun bhâjâng, jhâ' ghun-aghunnaghi, jhâ' maghi wudu ya' duwâna cèr-kalacèr ta' ètemmo karona." Bukan sè penting nawaitu. Ghulâ kan suka la ngoca', empèyan mangkè ta' apal duwâna Allahumma bayyid wajhi, Allahumma a'tini kitabi. Mangkè la ta' apal nèka, empèyan essa pagghun ko. Tapè nèka adalah nilai-nilai kebaikan yang diajarkan oleh sesepuh ulama salaf kita. Nèka mon tadâ', mon lobâr, wassalam, ghi. Sènga' mon lambâ', maso' ka roma, enga' Syekhona Kholil mengajarkan, maso' ka roma, ya' la dâteng ka apa la? La, la kan mangkat, ya, kan mangkat, bener, kan mangkat, ya. Mana kan mangkat, dhuli, dhuli mangkat. Ko ta' noro' jhâ', jhâ' iyâ. Ta' kèra kabuwâ' jhâ'. Ya Allah, dua bâlâ ngadhep kan ko' pettong bi' ko' man. Para rabu. Aduh, dimma operator ghulur men ko'. Ma' paghi' entar dâ' enna', aku bâ-bâwa dissa', Pak. Arè jân nget-nenget ka engko' rèya. Laila la dâteng, yâ. Laila sè manès. Bân marèn sè nga' tabra'an, bân. Coba tolan engko' tabra'an bân marèn. Nèkè, tabra'an, maso' koran bân marèn. Jhâ' èpasemma', yâ, Pak. Allah. Dhâddhi, nèka para rabu, sènga' mon Syekhona Kholil mengajarkan bagaimana? Ketika mau masuk rumah, ca'èpon beliau, sènga' pangastètè, jhâ' kaloppaè maca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis." Sampai segitunya. Sènga' mon maso'a jhâ' pas malolo. Coba dur nyolodur. Maca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis." Marè ghânèka, wah, maca kulhu. Yâ bânnè, bah. Kulhu, kulhu, kulhu. Bânnè, qul huwallahu ahad sampè' ka budi. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pas maso'. Dâlem bâdâ dhâbu, orèng sè maca sorat Ikhlas maso' ka romana, nèka ca'èpon èjhâmin bhâkal rejekkèna lancar ngalowa sampè' tatangghâna paddhâng. Mon la tatangghâna paddhâng sè jhi'-bâjhi' ro kan jhân ghi' tabu'. Betul? Jhân asam urat, ro. Kan mangkana orèng sè atèna ghâli nè ghârâ-ghârâ napa? Andi' hajhât ta' lem tekka hajhât. Pas sè tekka hajhât teppa' ka mosona. Jhân ghâli. Asam lambung. Adâ' lambung bâdâ asamma. Cèlo' makè lambungnga. Bhender? Boleh tekka hajhât. Itu dulu segitunya, loh. Tidur ada doanya. Betul? Mangkèn sè apal nèka napa mangkèn? Ayo. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzab. Dhâddhi rèng mangkèn lakona dâ' polè ngakana malolo. Ini ya, mon du'ana makan, apal. Du'ana ghellâ', du'a-du'a sunnah dâlem wudu, ta' apal. Du'a-du'a è dâlem wudu, ta' apal. Du'a-du'a sè èajhârraghi ulama, ta' apal. Mon du'a makan, wuh, wuh, jâgâ tèdung langsung. Allahumma barik lana fima razaqtana. Apal kabbhi. Hah? Bhâdhân jâ-rajâ. Ya Allah, oh iyâ, jhâ' presidenna gemmoy. Mungkin dhâddhi rakyat, ra? Allah, program mah makan. Dhâddhi jhât ngakana malolo. Dhâddhi presidenna sehat, gemmo. Masyarakatta gemmo. Programma makan, dhâddhi sè apalagi jhât, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Sè ngaronyo dimma? Tombet. Apal kok la. Mon ta' tombet, to'ot. Mon ta' to'ot, pokang. Bhender? Buktinya ta' osa wet-ruwet, congngo' patoju'en. Adâ' ya akhèrra. Ngoncor langsung. Arapa? Ngerennyeng. Bâdâ sè abiluk kanan, bâdâ abiluk kanan, nyok-nyok biluk kiri. Marè dâ' iyâ la cermet, ngoncor. Di budina sana bhâjâng nèng, ruku', sujud, alaporan sè nyama to'ot. Krak. Kretek. Krak. Arapa ru yu malè ya? Olin la ta' patè bâdâ. Aduh, para cotot terus. Kèng bâdâ orèng atanya ka ghulâ, "Kè, Kè, bâdâ ngaronyo mon neng è sowarghâ, Kè?" Adâ'. Adâ'. Adâ' asam urat la adâ', adâ', adâ'. Asam lambung. Ma' ta' sehat, nèng. Satu, tubuh kita sudah dirubah dengan tubuh yang kuat, yang akan dipakai selamanya karena kita tidak akan mati lagi. Dua, dimma ma' ta' sehat, ta'? Jhâ' songay, songay susu. Mara. Songay, songay maddhu. Songay, songay khomer yang lezat. Songay, songay aèng. Wah, mala ola, ya. Susu Bir Brand dâ' iyâ, ro, sakonè' larang. Arèya songay. Songay. Mandi la mandi. Makè ngènom bân pèng-kopèngnga. Maddhu sè butol bisa 350, 500 mon sè asli. Songay. Pas ngoca'. Ataya dâ' emma, Kè. Masa' ka songay? Ndak ada. Karena ini sudah ditutup. Konon kata ulama ini ditutup. Kenapa? Karena ndak ada yang menjijikkan di akhirat, ndak ada. Karena nèka sè bâu kan dâri kanto. Mon jâ' ètotop, enten, polana ghânèka èyangghuy. Bah, jârèya. Bah, jârèya. Bah, jârèya. Bah. Ente. Abhânta sala, ta' abhânta sala. Jâ' molè ro bhâi ghighirna ko'. Apana, yu? Èkèra kan tokang apa ko'? Dhâddhi nèka, niat, proses. Dhâggi'ân nèka, dâri proses sè kanto nèka, bisa nentowaghi kanto. "Innal abda sayamutu ala ma asya alaih." Hamba Allah itu akan mati sesuai dengan apa pekerjaannya ketika hidup. Mon bur-lebur alako jhubâ', sènga' ngastètè tako' matè parappa'na alako jhubâ'. Wal iyadzubillah, dâri jhâuwâ kèya. Kèng mon parappa'na orèng kènto matèna terro bhâghussa, parappa'na lebur alako bhâghus. Apa palebur? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dâlem marèna bhâjâng, èbâca bhâi tello kalè nga' ghânèka sampèyan. Kor patartil. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nèka nyar-nganyarè iman, ya. Nyar-nganyarè iman. Makana, lagghu'-lagghu' pola mè' pas matè parappa'na marè maca la ilaha illallah. Amin. Dhâddhi, parappa'na la ilaha illallah. Wah, ècabut nyabâna. Huh, berarti matè marè maca la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalamihi qaula la ilaha illallah, dakhalal jannah." Barang siapa yang akhir kalimatnya ketika dia mau meninggal, "La ilaha illallah," dakhalal jannah, maka dia pasti masuk surga. Amin. Miftahul jannah itu adalah la ilaha illallah. Kuncina sowarghâ adalah la ilaha illallah. Dhâddhi, sampèyan mon maca'an la ilaha illallah, berarti la èberri' koncina. Koncina labâng sowarghâ. Mon la èberri' koncina labâng sowarghâ, masa' pas èbukka'a labâng kan ghendheng. Des. Bukka' tuh. Sih, aku lagghu' kaulâ bân sampèyan nalèkana dâpa' ka akhèrat pas èbukka'. Sret, pas èatorè. Marhaba, èatorè. So'-maso' pon. Lebur ngana. Endi, bi? Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Salamet, salamet empèyan. Nèka pon, torè, tèngghâl mangkèn bânnè nyaman salamet. Empèyan salamet nèka pon, yâ torè. Dimma, Mat? Ternyata diriku bersebelahan dengan Selamet. Allah. Mohon maaf, Selamet. Mulai tadi saya ndak tahu kalau bersebelahan dengan Selamet. Berbahagialah istrinya Selamet. Karena selalu bukan hanya bersebelahan, pet-dempet bân Selamet. Alhamdulillah. Terus selamet, dah. Musleh terro ollè barokana Selamet. Musleh terro ollè barokana Selamet. Ma'lè salamet. Alhamdulillah. Terro salamet, ah? Ongghuwân? Pabânnya' nyo'on salamet. Ajhâlân è jhâlânna salamet. Jhâ' nget-nenget, nget-nenget ka sè andi' salamet. Mon andi' pèssè, amet salamet. Yah. Siap. Ayo, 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 apa lagi, yo? Ayo, ayo, apa lagi? Mon terro salamet, ah, pabânnya' anyo'on. Ajhâlân è jhâlânna. Nomer tello', jhâ' nget-nenget ka sè andi'. Nomer empa', mon andi' pèssè, amet. Yâ, jhâ' bâgi ka Selamet. Tako' èpaghemmet. Iyâ, pènter, ya, alhamdulillah. Sakalangkong ko' ètambâi, ghi, Bri. Jhâ' bâgi ka Selamet, tako' èpaghemmet. Yâ, alhamdulillah. Wah, Ibu Dit, termasuk sè cermet iku. Ngesro ngono lho tokang terbang. Ngonjhâng dâri kamma, yâ, mati ngghi, mati ngghi. Al-barokah kèya, yâ, ah. Jhâ', wuh, padang bencong. Kènè serrè kèyaèna, jhâ'. Allah, alhamdulillah. Mandhâr barokah. Ollè barokah al-barokah. Salamet dâri al-barokah kèya, Pak. Jhâ' akompolè barokah. Salamet bâri' barokah. Bâbânnya' nyo'on salamet, empèyan mon adu'a mènta salamet. Ai, ghuru nèka ghâdhuwânna Kè Kholil As'ad. Dhu nyo'ona untuk umat, umat Muhammad, èpasalamet dhunnya akhèrat. Dhunnya akhèrat, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Parnyo'onan sè nomer 2, èpabahagia. Dhu nyo'ona untuk umat, umat Muhammad. Èpabahagia. Èpabahagia dhunnya akhèrat, dhunnya akhèrat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi. Kènga'è. Empèyan mon lèbât Nabi Muhammad pastè salamet. Pastè. Karena ghulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu, sè ghu'-lagghu' nolongna ghulâ bân sampèyan neng akhèrat Nabi Muhammad, lho. Ana laha, ana laha, engko' sè nolongna, syafaat bâdhi engko'. Sampè' adhâbu Nabi Muhammad, "Ana sayyidu waladi Adam, wala fakhr." Saya itu loh pimpinannya manusia seluruhnya. Saya yang memimpin, dhâbu Nabi Muhammad. Wala fakhra. Bukan saya bangga-banggaan, tidak. Wa ana awwalu man tansyaqqu anhul ardu. Sè bhâkal bhumè bukka' kaadâ' neng arè kiamat, yaumal qiyamah, ghu'-lagghu' sè bukka' kaadâ'. Engko' sè jâgâi kaadâ' ghu'-lagghu'. Engko' sè nolongna bâ'na kabbhi. Maka palèbât Nabi Muhammad. Mandhâr semma'a bân Nabi Muhammad. Amin. Èngghi, dhâr semma'a ka Nabi Muhammad. Ayo, mendekatkan diri. Pola kalabân mangkèn. Barokana molodhân. Tèngghi, kan? Sè samangkèn kènto sè èpabâdâ sareng Pak Tèngghi. Ka'dinto almarhum barokana dhâri molodhân ka'dinto pas èpasalamet kabbhi bân Allah. Amin ya rabbal alamin. Kaulâ senneng, nèng, mangkèn nèka karena bukan bulannya sudah. Bukan bulan apa? Bukan bulan Maulid. Tapè mangkèn kènto ternyata Pak Tèngghi ghi' amolod. Mon amolod è bulân Molod sudah biasa. Tapè amolod è luar bulân Molod berarti luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Tèngghi. Embiyan berangkat ke Mekah Madinah, haji bân umroh, pabhâjheng embiyan ke masjid, itu menurut saya biasa. Kenapa? Ongkossa larang. Larang ongkos. Ghânjhârânna rajâ. È Masjidil Haram, 100.000. È Masjid Nabawi, 1.000. Larang. Tempat-tempat mustajab, luar biasa. Dâpa' ka Karèng, dâpa' ka ka'dinto, kaulâ bân sampèyan, ghânjhârânna karè 27. Anjlok. Anjlok. Tempat mustajab, tadâ'. Mon ta' kèng cè' temman ongghu. Ka'bana ta' peddhâng la mon ta' kèng nyongngo' TV bân ghâmbhâr. Tapè ka'dinto ternyata bukan walaupun ghânjhârânna 27, tapè orèng lebur asholat berjamaah, berarti dia sholatnya bukan karena apa-apa, memang betul ikhlas karena Allah. Allah. Kèng malar. Malarat. Sè bhâjângnga ka masjid, malarat. Kecuali bâdâ pengumuman. Sadhâjâ masyarakat ka'dinto èso'na sholat subuh berjamaah dhâggi' è masjid, 100.000-an. Allah, kojâ orèng mangkat kabbhi. Sè lebur apa? Binè'an makè haid arokowan. Ah! Allah, adâ' makè salamet cè' malemma. 1:30, 3 la dâpa' salamet. Can Pak Tinggi, ma' bâdâ nawan man rèko. Tahajjud pagi. Tahajjud, ma' ta' tahajjud, jhâ' 100. 100.000. Jhâ' sakèng wah tarawihan bân malem 100. Rempa' mosollana ngara. Tolos. Tolos, alhamdulillah. Makè ta' pasa tarawih ngara. Makè ta' pasa tarawih. Sè pentèng tarawih. Arapa? 100 kaè. Iyâ, dâ' nèka la karmon pèssè arapa ma' orèng ma' ta' lebur, jhâ' kènèng li-kabelli mangkèn kèya. Mon ghânjhârân empèyan jhâ' rèng empèyan bâ' èkowa. Èghâbây apa ko, ya Allah. Polana ghu'-lagghu', makè ghu'-lagghu'. Empèyan ghu'-lagghu' mènta tolong ka sapa, mayu? Ghulâ lambâ' nèng Nurul Jadid ka'dinto mellas. Tanya ka Lè' Ansori kènè. Ghulâ mellas lambâ'. Kèng ghulâ makè mellas lambâ' ngènèng ngampong. Kana'-kana' ghun ngampong, dhâddhi apa na'-kana' ngampong apa ghun Muslè rè, kok? Dhâddhi Muslè rè manossa ampongan. Ampongan. Iyâ, ghulâ sampè' mangkèn nèng ngampong, yu. Ghulâ bânnè pottrana kèyaè. Ghulâ ana'na rèng tanè. Binè ghulâ nyaè, pottrana kèyaè. Dhâddhi Muslè ngampong ka nyaè. Dhâddhi molaè nèng pondhuk ghulâ lakar ngampong. Nèng pondhuk ghulâ ngampong. Kèrèman ngampong. Mangkèn titel kèyaè ngampong ka nyaè. Dhâddhi èkoca' kèyaè polana nongko' ka nyaè. Musa, Musa. Arèya sè èkoca' cè' salamet, temen. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan mangkèn torè nyarè ampongan. Ka sèra? Nabi Muhammad. Nyarè ampongan ka Nabi Muhammad. Karna Nabi Muhammad adhâbu, "Ana awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'in." Engko' sè bhâkal aberri'na syafaat, bân engko' yèdina aberri' syafaat. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon parappa'na, "Ya Nabi, salam alaika," maca marhabanan, maca marhabanan nga' ghellâ', ngangghuy Simtud Durar, ka'dinto masyaallah, pajhât hoso'an. Makè la ta' tao ka artèna la kabbhi. Mon ta' tao bâdâ remman. Yâ mayu la, makè padâ bân rèng tang Mekka ru, yu. Embiyan makè la sè hajji ghâruwa. Du'ana kadhâng pot-lopot bhâsa Arab ghâruwa. Embiyan ta' osa du-ghâridhu jâ. Ghâruwa ghi' buru dâteng Mekka, orèngnga mustajab insyaallah. Marè acabis ka Kanjeng Nabi, marè acabis ka Ka'bah. Lampetta ghâruwa rajâ barokana, ta' osa bahas. Paghi' bahas mènnya' napa? Ta' asli mènnya' lo jâ. Yâ, apa? Bâdâ sè ngoca', "Ta' apal lo du'ana jâ', iku." Arapa? Neggu' buku, iku. Yâ, ella rajâ dâ'. Bâdâ sè sanèka, "Anu ro du'a ro ghellâ' ro wajhi ro." Arapa? Ta' èkèdhing sakalè, jâ'. Arè mon aghellâ' arè berarti bâdâ ongghu dinna' sè ngoca' dâ'. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ambuwi kana'. Malarat mèyan sè ka Mekka mon nga' ghânèka. Oh, mèyan nèka. Dâmma mèyan mon ta' nompa' kapal, adârâ. Wah, bâli ghân Sorbhâjâ ghi' antri kore ghi', Pak. Nah, dâr tekka hajat kabbhi. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sudah 1 jam, 1 jam ya? 1 jam lebih. Hah? Bâdâ ghi' syuhada. Bâdâ ghi' syuhada. Bâh. Èngghi kan apidato kan ghi' syuhada marèna. Hah? Hah? Bâborongan dâ' iyâ. Ai. Yo. Lanjut, lanjut, bân, yo. Mikir kan tokang parkir kok. Wanu, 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 kok jauh ya marèna. Ka Pasirian jauh, eh. Berapa jam dari dinna' Pasirian? Ma' tao, bân, yo. Kok ta' andi' sepedana Sifa? Kok jhâ' sakèng andi' sepedana Sifa, ro? Arè, dimma malao, dimma bân ngisru, kan. Wah, arè ma' la malolo bâdâ bhâi, rè. Ètorana bân ko' rèya. Ojhâ' apolong polè ko' bân. Oh, amin, kana. Èson rè dimma, eh? Bâ apa nyamana rèya? Merpati. Oh, Merpati. Tepuk tangan untuk Son Merpati. Din sapa rè? Din Pa' Kampong. Maè nyamaè Merpati, lebur ka dârem bân Pa' Kampong. Oh, Merpati din Pa' Babun. Lebur ka dârem bân Pa' Babun. Bang ngoca' ètemmo, matè ètemmo, jhâ' nyamana Merpati. Arapa matè nyamaè sapè bhâi? Tapi Merpati nu bagus, loh. Dari saking hebatnya Merpati itu, kalau perkawinan pasti Merpati. Dhâddhi, dârâ ro, cocok nè long-pelong. È dimma bâdâ undangan mon perkawinan bâdâ ghâmbhâr sapè? Adâ'. Merpati. Kenapa kok Merpati? Ingat ini lagi, Merpati tidak pernah ingkar janji. Siap. Apaan sè positif, Cak? Positif ngandung, dah iya. Merpati tidak pernah ingkar janji. Sih. Tegguru mon yandhu' ro, wi Pak Babun ro. Mon yandhu' ro. Dimma bâdâ, èdingngaghi ghâllu. Dimma bâdâ taporop ka binèna kancana jhâ' tadâ'. Dhâddhi dâ' iyâ. Wer, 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 wer. Ma' teppa' ka pasanganna dhibi' ro. Mara. Aduh, Merpati tidak pernah ingkar janji. Sia. Mangkana Merpati pas cekka' ka nyamana santrè langkè'. Bintara. Mara bân masih tiya bân. Dimma santrè lakè' koca' bin sapè bân bin embi'. Sana dâpa' ka dâlem ènang ebbina. Dârâ, dârâ. Kopi dua, dârâ. Aduh, apa pager? Ya langsung amonye karena polana dârâ, dârâ kopi dua, peg, peg, ber, peg, peg. Ya Allah, Kiai, ma' sanèka santrèna ajunan, Kiai. Anon solawat ma' cè' ghenna', ghenna' bân peg, pegger. Ghulâ compo' dârâ bânnya'. Cè' ghulâ lebur ghulâ. Polana enga' neng Mekkah Madinah kanya' dârâna, rowa. Ta' iyâ. Iyâ, bâsaghi, mon malem-malem ta' patè tèdung dârâ, rowa. Bân sokon èangka' sèttong. Sih, sokon ongghân. Sokon atarakan, atarak. Ba' atarak, ma' la pola. Oh, mangkana, bah, kan sampè' cekka' ka nyamana santrè lakè', atarakan. Sè andi' dârâ tèdung molol. Nyan dârâna, wah, ngèddhâ polè, ngèddhâ polè, ngèddhâ polè. Ngèddhâ polè, jhâ' napa pegger, ngèddhâ polè, la ngèddhâ polè. Allah. Mon lem-malem jhâ' tèdung molol, la. Sambi awirid, jâgâ, ya kemmè ghâllu. Pas wudu, mandi. Mon marèyan mandi. Coma kita marè mandi. Mon dâ' budi kol 12 can sehat. Paham? Asholat embiyan. Sholat napa, ghi? Tahajjud. Ngala' du kalè salam. Otabâ embiyan mon cè' mampuna, ghuru, ngala' 10 salam. Berarti jhâ' ghighir kang ko' ghun ngabâlâ. Iyâ, ma' malolo ghighir. Ngala' 10, witirra ngala' sè biyasa, duwâ', sèttong. Berarti ya angka' tanangnga. Sebelum èangka' maca istighfar, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Polana mon bâkto saoran soro maca istighfar. Marè maca istighfar, embiyan ta. Angka' tanangnga, pas pènta napa sè èpènta ka Allah. Bâktona ka'ènto bâkto mustajab. Sebelum mènta dhunnya, ana'na ghâllu pèkkèr, dhâddhiyâghi na' poto sè ulama, barokah, manfaat. Sanèka la. Embiyan makè ta' dhâddhi pottrana kèyaè, ana'na ghu' lagghu' barokah manfaat. Kan bisa ngampong enga' sè neggu' mik rèya. Nongko. Ya parkara ollè lora kan, alhamdulillah, embiyan ghâbây panongko'an. Abâ, kan iyâ, yu. Embiyan nèka lakè' binè' ini jangan pernah disia-siakan, loh. Karena wanita itu separuh jiwa laki-laki. Laki-laki itu separuh jiwa wanita. Karè saparo, mon ngene, karè saparo èlang. Wes, mangka dhâri ka'dinto. Mandhâr barokah, mandhâr manfaat. Kalangkong patèngghi. Kalangkong, ajunan pon ngonjhâng ghulâ, ghulâ mèlo dhâri jhâu. Kalangkong. Langsung du'a èngghi, ghi. Ayo du'a, sukunya dipelkut. Ya, mereka du'a pajhâ roncor dâ' iyâ, yo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات وما تصدق به صاحب الحاجة هدية واصلة إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، إلى حضرة المرحوم Bapak Suhar wal marhum Bapak Mustapen. اللهم اغفر لهما وارحمهما وعافهما واعف عنهما ووسع لهما مدخلهما ونقهما من خطاياهما كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانا محسنين فزد في إحسانهما، وإن كانا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Adik-adik santri putra, malar moghâ ollè ilmu manfaat barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.